Dada Dedi, dada Dedi. Lah kurang ajar kau. Salah pulo nama aku, Amir nama aku ni. Ada apa nih, Bah? Itulah aku katoke jauhilah si Robi tu. Lanang cak itu dak betul cak itu. Tadi aku ngeliat di jalan samo cewek lain. Hai, macam tak betul lah. Nak kemana kau? Nak ketumbuk dia. Selu-selu budak ni, nak numbuk anak wong. Ai, lapeng ya. Oh, semenjak pakai motor dari SCM Musi Raya, sekarang berani ya bonceng betina. Ngoceh be ni. Gua ni lagi ngojek tau dak? Oi, bangunlah pulo tu lah samo cewek aku ni. Tedok be ni. Maklum gak, habis kenceng semalam. Ih, kerinya.